unboxing recién recibido de, vamos a ver lo que es. Vienen con dos cajas de regalo de mosquito y de unidades de 0,52 grados. Una Smith & Wesson, el M29, teóricamente de pellets, cañón estriado y de CO2. Wow. Seguro, normal, y por poder sacar el balón. No lleva CO2. Es de doble acción y teóricamente es la que utilizaba Harry el Sucio en sus películas. Miras abiertas, la trasera parece que es regulable en altura, la delantera no. Bueno, será cuestión de probarla en breve. ¿Qué más hay aquí? Un manual de la modelo 29 y la 629 Classic. Bueno, lo típico. Lo que buscamos que tuviese el cañón estriado, es el largo y utiliza pellets de plomo. Próximamente haremos una review.